Lord, you are so faithful to me. Oh, Lord, I give you all the glory and the honor. You are so faithful to me. You are so faithful, Lord. You are so faithful. Hallelujah. Lord, you are so faithful to me. Yes, Lord. I give you all the glory. You are so faithful to me. Hallelujah. You are so faithful, Lord. You are so faithful. Hallelujah. Lord, you are so faithful to me. I give you all the glory and the honor. Hallelujah, Lord, you are so faithful to me. Hallelujah, Lord. Glory, glory, glory. Glory, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Mo ni laveti. Sega tale. Hallelujah. Kalou yalodina vei au. Mo ni laveti, o, mo ni laveti. Ka rokovi tiko ga. Mo ni laveti, o, mo ni laveti ka rokovi tiko ga. Kalou yalodina vei au. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jesus. Aleluya. Da tucake vata mada ga vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Sa tekivu tiko vei keda na noda veiqaravi. Glory. Kidavaki koya ena yakavi vinaka nikua. Kalou yalodina, Kalou yalololoma. Talei na noda Kalou ena yakavi vinaka nikua. Lako vei keda na sere, da vakacaucautaka na noda Kalou. Koya sa tiko vata kei keda. loloma kei na nomuni dra. Meca mai meke, meca mai meke. Ki vua na noda Kalou. Glory. Meca mai meke. Oh, vakamuduo vua. Io meca meke, io meca meke. Hallelujah. Au na laveti koya tu ga. Oh, vinaka Turaga na nomuni loloma kei na nomuni dra. Meca mai sere, meca mai sere. Ki vua na noda Kalou. Hallelujah. Meca mai sere. Glory, glory. Vakamuduo vua. Io meca sere, io meca sere. Au na laveti koya tu ga. Glory, glory. Vinaka Turaga na nomuni loloma kei na nomuni dra. Meca mai cici, oh. Meca mai cici. Hallelujah. Ki vua na noda Kalou. Woo. Hallelujah. Meca mai cici. Io, io, io. Vakamuduo vua. Io meca cici, oh. Io meca cici. Au na laveti koya tu ga. Vinaka, vinaka Turaga. Vinaka Turaga na nomuni loloma kei na nomuni dra. Sala ki na bula vou, sala ki na bula vou. Oh, sala ki na gauna vou, sala ki na koro. Io, sa i Jisu. Glory, koya nodra Tui na tui. Turaga ni veituraga. Glory. O Jiova na Kalou ga. Sala ki na bula vou, sala ki na bula vou, sala ki na gauna vou, sala ki na koro. Glory. Sa i Jisu. Koya na Tui ni tui. Turaga ni veituraga. Hallelujah, na Mesaia, ko Jiova na Kalou. Au na vakacerecerea, au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa. Tui ni tui talega, Jiova Jaire na yacana. Au na vakacerecerea. Glory. Kalou ni qaqa, Tui ni tui talega, io. Jiova Jaire na yacana. Au na, io, io, io. Au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa. Oh. Tui ni tui talega, Jiova Jaire na yacana. Imanueli, oh. Imanueli. Oh, Imanueli. Glory, glory. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko leqa. Kua ni ko rere se ko yalolailai. Oh, waraka tiko nona veivakabula. Io. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli, oh. Imanueli. Hallelujah. Imanueli. Glory. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Yes, yes, Lord. Kua ni ko leqa se ko yalolailai. Waraka tiko nona veivakabula. Glory. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Sala ki na bula vou, sala ki na bula vou. Oh, sala ki na gauna vou. Sala ki na koro. Oh, sa i Jisu. Hallelujah. O koya nodra Tui na tui. Turaga ni veituraga. Na Mesaia. Na Mesaia. Ko Jiova na Kalou ga. Au na vakacerecerea. Au na vakacerecerea na Kalou ni qaqa. Tui ni tui talega. Jiova Jaire na yacana. Au na, ni qaqa. Glory. Tale ga Jiova Jaire na yacana. Oh, hallelujah. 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 Renderebo shitaria larabo shikaria larabo. Laveta cake na ligamu, laveta cake na yalomu. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Harabo shitaria larabo. Na yalo i keimami e vakamalua vei kemuni, Jiova na neimami Kalou. O, ko ni Kalou dina, ko ni Kalou. Yes, Lord. Kemuni Kalou kaukauwa, ko ni qaqa, ko ni cecere. Cecere tiko ga ki na neimami bula ena veigauna kece. Me vakacerecerei. Hallelujah. Vua na noda Kalou. Na yaca i Jisu. Mai rokova. Mai rokova. Hallelujah. Ka doka. Io na Kalou. Me laveti. O, na yaca tale. O, mai cuva masuta. Glory. Ni sa Kalou. Hallelujah. Me vakacerecerei. Woo. Karabo shindaria larabo. Na yaca i Jisu. Sega tale ni dua na Kalou. Mai roko. Hallelujah. Ka doka. Io na Kalou. Me laveti. Mo ni laveti na Kalou. Na yaca tale. Hallelujah. Kiria larabo, shindaria larabo. Mai cuva masu. Rabababababa, shikaria larabo. Hallelujah. Ni sa Kalou. Mo ni vakacerecerei na Kalou. Vakacerecerei. Woo! Hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord. Mai rokova. Hallelujah. Ka doka. Yes, Lord. Me laveti. O, na yaca tale. Hallelujah. Mai cuva masuta. Glory. Kalou. Jisu. Io, ena levu ni nona loloma au na dau seretaka na, io, yaca i Jisu. Vakamudu o, haleluya. Au na vakamudu o, glory ki vei Jisu. O, ena levu ni nona loloma au na dau seretaka na yaca i Jisu. Me nona ga, me nona ga na rokovi o. Haleluya. Me nona ga na rokovi. E cere me nomuni na Kalou, me nomuni na roko. Nomuni na lagilagi o. Nona ga na lagilagi au na dau seretaka na. Haleluya. Yaca i Jisu. Vakadua tale, nomuni na cecere. Io, me nona ga na cecere. Haleluya. Me nona ga na roko. Nomuni na lagilagi o. Ga na lagilagi au na dau seretaka na yaca i Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya. O, haleluya. Nomuni na lagilagi na Kalou. Haleluya. Nomuni na cecere na Kalou. Vakadua keda na sere qo. Hallelujah. Tukuna vaqo na Exodus chapter 12, verse 13. Tukuna vaqo na Kalou vei ira na nona tamata, "When I see the blood, I will pass away." Au na vakatakilakilataki kemudou ena noqu dra. Jesus. Niu na raica na noqu dra. Ena sega ni tarai kemudou na daunivakacaca. Ena sega ni tarai kemudou na mate ca. Keda na tamata kalougata, keda na tamata digitaki. Vakatakilakilataki na noda bula ena dra savasava ni Holy Yo, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Da mai seretaka na nona veisereki. Da mai seretaka na nona veivakabulai. Da mai seretaka na veika cecere vakayacora tiko na noda bula na Kalou. Veisiga, na veimacawa. Laga tale mada vakamalua vei keda na sere. Hallelujah. Au na vakamudu. Hallelujah. Sega ni dua na ka keda rawa ni sauma rawa ena levu ni nona vinaka vei keda na noda Kalou. O, e maroroi keda, e maroroi na noda matavuvale, na noda cakacaka, era na lalai. Yes, Lord. Maroroi tu na noda soqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Yes, Lord. Maroroi na noda italatala qase, maroroi na noda veiliutaki. Hallelujah. Hallelujah. Laga vakamalua vei keda ni au na vakamudu ki vei Jisu ena levu ni nona loloma. Au na seretaka na yaca i Jisu. O, seretaka na yaca i Jisu. Nomuni na cecere. Me nona ga na cecere. O, me nona ga na roko. Haleluya, me nona ga na lagilagi. Au na dau seretaka na yaca i Jisu. Nona ga na cecere. Io, me nona ga na cecere. Yes, you alone, Lord, you alone, Lord. Nomuni na roko, io, me nona ga na lagilagi. Au na dau seretaka na yaca i Jisu. Hallelujah. Turaga na neimami Kalou, keimami vakarokorokotaki kemuni ena yakavi vinaka. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo ko ni vakarautaka vei keimami na nomuni tamata. Rawa vei keimami me keimami kune ena nomuni serau. Rawa vei keimami me keimami kune ena nomuni vale. Ena yakavi vinaka nikua, keimami wavu tu e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Sega ena ka keimami rawata, sega ena neimami kaukauwa, sega ena veika keimami taukena na neimami Kalou. Keimami wavu tu ena yakavi vinaka nikua ena vuku ni nomuni loloma. Ko ni a solia na nomuni bula na delana mai Kalivari, 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Nikua e rawa kina vei keimami me keimami kune ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Sere na yalo i keimami ni keimami vakila na nomuni veisereki. Keimami laveta cake na liga i keimami ni keimami vakila na nomuni veivakabulai. Keimami dodoka na yalo i keimami, na liga i keimami. E gagadre vei kemuni ni keimami kila na neimami Kalou. Keimami rawata na veika kece ga oqo ena vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Na yakavi vinaka nikua, rawa kina vei keimami me keimami tiko vakamatavuvale, vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi, na nomuni veivakabulai. Jisu na neimami Kalou, ko ni rawata ena vukei keimami na veika vivinaka kece oqo. Keimami taukena tu e matamuni ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu ira rawa mai na nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Matavuvale, na turaga, na marama, na cauravou, ira na lalai. Keimami vakacabori keimami vakasoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Ni sobuti keimami vakatautauvata na nomuni vakacegu, na nomuni veivakalougatataki na neimami Kalou. O ira na neimami vulagi era tiko maliwai keimami ena yakavi vinaka nikua. Keimami masu na neimami Kalou ni kemuni na vakayaco ka ki na nodra bula. Kua ni tale wale, sega ni tale wale na nodra tiko ena keimami maliwa ena yakavi vinaka nikua. Na nomuni tamata ena gusui kemuni vei keimami. Nomuni vosa na neimami Kalou e gagadre na yalo i keimami. Tu vakarau na neimami bula. Me keimami vuli, me keimami kana ena tepeli ni madrai savasava ko ni vakarautaka vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na dau ni veiqaravi ena yakavi qo na neimami Kalou, na dau ni sere, na dau ni vakatagi na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na iserau, vinaka vakalevu na taledi na yakavi vinaka nikua. Vei ratou na veiqaravi tiko mai ra. Vinaka vakalevu na nomuni veivakayagataki, na nomuni veivakalougatataki ki na nodra bula, ki na nodra matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakacabora yani yakavi vinaka nikua na biau ni livaliva ni live stream, vei ira na sema tiko mai internet na yakavi vinaka nikua. Na neimami Kalou me curu botea biau livaliva ni live stream na yakavi vinaka nikua. Ni veitarai, ni veitalevi, ni veivakalougatataki, ni veivueti vei ira ena vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki keimami vakatautauvata na tiko ena nomuni vale ena yakavi vinaka nikua. Keimami vakacabora yani vei kemuni na neimami soqoni, na veika kece keimami na vakayacora ena yakavi vinaka nikua, me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni ena yakavi vinaka nikua. Keimami masu, sega na yaca tani, ena vuku ni yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula dina talei duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Sa taura tale na nomu idabedabe ena yakavi vinaka nikua. Vakarau me tauri tiko vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Vakavakarautaka tiko mai eratou na matasere, dua na vei keda na sere levu. Vakavakarau tiko mai eratou na dautauri soli. Qo na imatai ni wasewase ni noda soli ena yakavi vinaka nikua. Na oti noda irogo vunau, na qai tauri vei keda na noda soli ni building fund. Aleluya. Au vakabauta ni da sa vakavakarau tiko mai kina. Aleluya, aleluya, aleluya. Na gauna ga o sa vakarau kina, sa tu vakarau, rawa ni o tu cake sara ena yakavi vinaka. Aleluya. Na laga tiko vei keda dua na italetale ni sere. Dola tu vei keda na Yes, Lord. Rawa ni o kalawa mai. O mai duri cake qo ena yakavi vinaka nikua. Hallelujah. Bera ni masulaki vei keda, bera ni vakacabori vei keda na noda ka ni soli ka ena I give it all. I give it all. I give it all for your work. Oh Lord, I give it all. I give it all, yes, I give it all. Hallelujah. I give it all for your work. Oh Lord, I give it all. I stand on your word. I stand on your word. Woo! Hallelujah. I stand on your word. Stand on your word. Open the gate. Let your blessings flow. I stand on your word. Sing it again. I stand on your word. I stand on your word. Hallelujah. I stand on your word. Open the gates, let your blessings flow. I stand on your word. Hallelujah. Tamata ni Kalou, Brother Simi, na masulaka tiko vei keda na soli sa tauri rawa ena Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Dua tale na gauna vinaka vei keimami ni keimami mai duri ena nomuni serau na Kalou. Ni keimami mai vakila tiko na Yalomuni ni yavala tiko na loma ni vale oqo na Kalou. Keimami vakila tiko na nomuni lagilagi kei na nomuni serau na Kalou. Ni sobuti keimami vakaisoqosoqo ni lotu ena yakavi ni siga nikua. Dina kina vei keimami na nomuni vosa, e le rua se le tolu era laveta na yacamuni. Ko ni sa tiko oti na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni ia tiko na veisereki. Vinaka vakalevu na breakthrough ko ni sa vakayacora tiko na loma ni soqosoqo ni lotu ena yakavi nikua. Baleta ni o kemuni e dodonu me soli ga vei kemuni na vakavinavinaka. O kemuni e sega ni dua e tautauvata kei kemuni. Kemuni mo ni laveti. Kemuni ko ni a bulia na lomalagi kei vuravura. Kemuni ko ni a buli keimami me keimami tovo vata kei kemuni ka ucui kemuni ena yakavi ni siga nikua. Koya gona keimami via vakatusa ni sega tale ni dua na Kalou. O i kemuni duadua ga, haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Kemuni na vu ni neimami tu vinaka. Kemuni na vu ni neimami kaukauwa. Kemuni na vu ni neimami qaqa ena yakavi ni siga nikua. Koya gona keimami via vakalesuya ga vei kemuni na lagilagi Turaga ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni ia tiko na veivakabulai mai na tauvimate ena yakavi nikua. Keimami kaciva kina na nomuni dra na Kalou ena yakavi bogi nikua. Ni kaya na nomuni vosa na mawe ni kemuni kuita. Keimami sa vakabulai kina ena yakavi ni siga nikua. Keimami sega ni kila na cava e sotava tiko na marama oya, na cava e sotava tiko na turaga oya. Koya e davo tiko na nona idavodavo ni mate, na Kalou. Keimami sa vakatusa ni o kemuni na Kalou sa sega vakadua ni veisau na nomuni kaukauwa. Sega vakadua ni veisau na nomuni qaqa ena yakavi nikua. E rawa ni vakatura cake tale mai na mate me vaka ko ni a vakaturi Lasarusa mai na ibulubulu, na Kalou, ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni sa vakabula na marama oya kei na turaga oya, na Kalou. Na cauravou oya ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni sa sotava na marama oya, na cauravou oya, na turaga oya. Ena yakavi nikua na nodra leqa, na Kalou, na nodra tagi, na nodra vutugu, era cavuta vei kemuni, na Kalou. E sega ni lekaleka na ligamuni mo ni dodo mai mo ni tarai ira. Ko ni sega ni didivara mo ni rogoca na nodra tagi ena yakavi bogi ni siga nikua. Koya gona keimami na vakalesuya kina vei kemuni na isau ni masu. Keimami na vakavinavinakataka vei kemuni na isau ni masu. Keimami na vakarokorokotaka na yacamuni. Ni sega tale ni dua na yaca e laveti, o kemuni duadua ga, na Kalou. Haleluya. Era wavu tu e matamuni, na Kalou, era kauta mai na nodra imadrali, nodra ikatini. Me ra mai cabora lesu tale vei kemuni, na Kalou, na veika ga ko ni a vakalougatataki keimami kina. Loma ni macawa se na loma ni vula, na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka saulevu. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi, na Kalou. Vei koya sega tiko na nona cakacaka, keimami vakavinavinaka ko ni na solia, na Kalou. Keimami na vakavinavinakataka ko ni na solia na cakacaka saulevu. Keimami na vakavinavinakataka ko ni na solia na cakacaka e veirauti, na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua, na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana sa sega vakadua ni veisau. Haleluya, ena yakavi ni siga nikua. Kemuni ko ni a veisautaka na wai me waini, na Kalou. Ena yakavi nikua ko ni a vakaraica na mataboko me rai, na Kalou, ena yakavi ni siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni. Haleluya, ka keimami vakabauta, na Kalou, na isau ni masu. Ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni na veitalevi vei ira kece na luvemuni, na Kalou. Era duri e matamuni ena yakavi ni siga nikua. Keimami na vakalagilagia ga na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya. Vei ira na dau soli tiko mai na online giving, na Kalou. Keimami sa vosa vakalougatataki ira ena yakavi nikua. Na nomuni dra, na Kalou, ena sobuti ira. Vinaka vakalevu nomuni na vakalougatataka na liga e dodo, na Kalou, ena yakavi ni siga nikua. Me ra na vukei, na Kalou, vei ga na vanua era tiko kina. Mo ni na vakalougatataki ga, na Kalou, mo ni na vakarokorokotaka na nodra bula. Ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula veisau. Vinaka vakalevu na kaukauwa, na Kalou, keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Keimami na qarauna me na soli tiko ga vei kemuni na lagilagi. Keimami na qarauna me soli tiko ga vei kemuni na rokovi ena yakavi ni siga nikua. Keimami masu sa qai sara na yaca ni yacamuni ga Jisu, ka iVakabula dina duadua ga. Amen, amen, amen. Haleluya. Tauri sara tiko vei keda na soli ena yakavi vinaka nikua. Da marautaka tiko na noda Kalou. Dolava tiko na yalomu, nanamaki tiko na noda veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Au na kaciva sara tiko na noda italatala qase me gole cake mai. Na mai taura tiko vei keda na vo ni soqoni ena yakavi vinaka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Kemuni bula vinaka, e? Amen. Amen. Praise the Lord. Au tale ga bula vinaka. Amen. Amen. Praise the Lord. Au veikidavaki vei keda vakadua sara ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu, e. Wanna greet and welcome each and every one of us into the house of the Lord, into the presence of the Lord. In the wonderful name of our Lord and our Savior, the Lord Jesus Christ, the name that is above all names. The precious name, the holy name. Amen. The great name. Amen. Sa kidavaki tiko kina, vakakina vei kemuni na vakarorogo tiko mai na live stream. Amen. Kidavaki tale ga. Marautaki tiko na nomuni bula, na nomuni qarava tiko na Kalou. Na yaca talei ni Turaga o Jisu. So na vulagi tiko vata kei keda. Na nona siso Brother Sunia. Amen. Kidavaki tiko na yaca ni Turaga o Jisu. Amen. Ka vakakina vei Brother Tawake. Hallelujah. Brother Tawake. Praise the Lord. Amen. Ia na vanua ga sa lako kina sa kidavaki tale. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Vakakina vei keda vakayadudua sara. Amen. Tiko rawa na vale ni Kalou. Amen. Kidavaki ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu Karisito. Ratou kidavaki na praise and worship ratou tu qo. Amen. Hallelujah. Kidavaki tiko Brother Parama. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kidavaki tiko Joe. Amen. Vula ca. Ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu Karisito. Amen. Amen. Sa ratou sara ga qo ratou na lai vakaitavi na. Amen. Praise the Lord. Nanuma ni sa set tu qo. Ia kevaka e so na reinforcement sa tiko i keri. Hallelujah. Amen. Lako sara mai vakatotolo tale ga i ke. Amen. Amen. Tiko na gauna ni vuli sere. Amen. Amen. Me na vakalougatataki keda kina na Turaga. Amen. Na gole cake mai na nona sisi o Brother Sunia, me na mai vakabula vei kemuni. Io, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mai tukuni yalo tale ga. Tukuni yalo tale ga. E vinaka na tukuni yalo, e dodonu mo tukuni yalo. Amen. Hallelujah. It's exciting to serve the Lord. Amen. Hallelujah. We serve a miracle working God, supernatural God. Hallelujah. O keda tale ga eda tamata supernatural. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tiko vata kei keda na favor taucoko ni Kalou. Siga kei na bogi. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. God is good. Amen. All the time. God is good. Amen. Au marau, vakavinavinakataka na Kalou na yakavi nikua. Amen. Au dabe tiko i ra, au sa, io, na Yalo Tabu. Praise the Lord. Amen. Sa tukuna tiko vei au niu na mai tukuni yalo. Amen. Amen. Au laveta na Kalou na yakavi nikua. Hallelujah. Tukuna na daunisame na kena vavalagi 91, "He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." Amen. Praise the Lord. Amen. Au via vakavinavinakataka na Kalou, kila ni o ni tu i Amerika, e talei tu na veika kece i Amerika. Ia na yakavi nikua au vakavinavinaka baleta ni e dua na vanua eda vakarurugi kina, e dua na tamada vinaka, noda ivakatawa vinaka na Kalou, ko eda qarava tiko na yakavi ni siga nikua. Au vakadinadina bula ni talei dina na Kalou ni dau rogo masu. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na veika lelevu e cakava na Kalou na noqu bula kei na noqu matavuvale. Na ka ga au rawa ni kaya nikua ni sa talei duadua ga na qarava na Kalou. Emeni. Emeni. Dina na daunisame ni tukuna o koya, e dua na siga na nomuni loma ni bai e uasivi mai na 1000 na siga na veitikina tani. E kaya na vosa ni Kalou, meu lako tale i vei ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Au laveta tiko na Kalou na yakavi nikua, au sega ni via na ka ni vulagi ke. Praise the Lord. Qo na vanua ga ni vakasoqoni vata, meda mai laveta vata kina na Kalou. Emeni. E bula na Kalou ena noqu bula, e bula vei kemuni, e laveti ga i ke na Kalou. Lako mai au vakila na serau ni Kalou. Praise the Lord. Au marau niu tiko na vanua e lagiti tiko kina na Kalou. Au laveta na Kalou na veika e yaco na noqu bula, na bula noqu matavuvale mai Viti. E levu na veika lelevu e yaco, e vakadinadinataki ga kina. Sega ni baleta na veika eda rawata, sega ni baleta na vale vinaka, se na cava tale, me baleta duadua ga na bula ni vakararavitaki vua na Kalou. Eda raica kina na veika lelevu. Praise the Lord. E duatani, e dina na vosa ni Kalou, e duatani na tamata ena ivakararavi vua na Kalou, e duatani o ira era sega ni vakararavi vua na Kalou. Praise the Lord. Ena veivanua kece ga eda tu kina, we are blessed in the city, we are blessed in the country, we are above and not beneath. Amen. We are the head and not the tail. Praise the Lord. We are so highly favored. Amen. Au vakavinavinakataka na dau levu na gauna dau veiwasei watiqu, dau tukuna o koya, iko na raica na vei billboards lelevu, dau levu na ka e talei, da raica vaqo vaka na saili lelevu, na cava soti dau yaco tu, e dau mateca na yaloda. But in small letters e tukuna vaqo, conditions apply. Praise the Lord. O ira era kaciva na yaca ni Turaga oqo, o ira me ra lako tani ga mai na bula valavala ca. Those who call upon the name of the Lord should depart from iniquity. Amen. Au vakavinavinakataka na condition ni bula vakalou. Praise the Lord. E veivanua ga da tu kina, da tiko i ke se da tiko mai Viti, e duatani ga ni da qarava na Kalou. Amen. E sega ni raica na tamata. Praise the Lord. Au marautaka na vanua ni vakasoqoni vata, ia na Kalou oqo e Kalou yalo. Amen. Joni 4:24, o ira era via lotu vua me ra lotu ga vakayalo ka vakaidina. Praise the Lord. Koya na noqu tukuni yalo, au via veibolei kina na yakavi nikua. Au vakadinadina bula na veika lelevu era cakava na Kalou. Praise the Lord. Na veika e veiblesstaki kina na Kalou na ikuri ni ka. Ni da dabe ga vakadodonu ena dina ni vosa ni Kalou, Maciu 6:33. Praise the Lord. Seek ye first the kingdom. Amen. His righteousness, all these things shall be added unto you. Amen. Au laveta tiko na Kalou ena yakavi nikua, au vakacerecerea na bula vinaka, na tiko vinaka, na veika kece da vakasaqara. E tiko duadua ga vua na Kalou. Amen. Au vakasuka kina vua na vakavinavinaka, au marau vakalevu niu raica na tuakaqu. Praise the Lord. Ni dabe tiko o koya na vanua ga e dodonu me dau dabe kina, au laveta kina na Kalou ena yakavi nikua. Ena veika cecere e cakava na Kalou. Au vakabauta tu na noqu bula, noqu matavuvale, qo dua na yabaki ni breakthrough. Amen. Ni veika lelevu e cakava na Kalou. Au laveta na Kalou ena yakavi nikua, au vakasuka vei koya, au vakavinavinakataka na italatala ni soli na platform, au rawa ni tukuna ga kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Au vakalesuya vua na lagilagi na cecere me nona duadua ga ena yakavi nikua. Amen. Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Mai laveti tiko i kea na Kalou, na Turaga. Amen. Na nona vinaka. Praise God. Veika e vakayacora. Praise the Lord. Vosa vinakataki tiko ga o koya, noda itavi ga o keda meda dau tukuna tiko ga na veika cecere, na veika vinaka sa cakava na Kalou, ena dau cakava tiko ga. Amen. Na macawa mai qo sa na qai dua vei rau qo e tukuni au. Rau vulagi, rau taukei tale tiko ga, e? Sa oti ga e rua na macawa sa rau taukei sara tu ga. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Veika ga me kacivaki vei keda, e? Just a few announcements for all of us. Matai, na vakavinavinaka vakalevu vei kemuni vakayadudua sara ena vuku ni macawa sa oti, na lotu ni macawa sa oti, ratou vakaitavi kina na tama e loma ni valenilotu oqo, na ivunau vinaka, na ivunau kaukauwa, vunau ni veivakayaloqaqataki, a vaka kina na vakayakavi, magiti levu ni vakarautaka na WM, vaka kina na youth, e? Na vakavinavinaka levu ena vuku i keitou na tama, na turaga. Praise the Lord. Keimami sa luvuci. Hallelujah. Ena veika vinaka o ni cakava vei keitou, na sote mada ga keitou dara. O kena macawa sa oti kevaka sa sote ga qo, sa lako ga mai na juice, keitou sa sere sara ga. Ia ni sega ni dau cakava ya. Praise the Lord. Hallelujah. Lako mai so tale na ka keitou sa ciqociqo tu ga. Amen. Keitou sa marau tu ga. Amen. Ena vuku ni veivakamenemenei, ena vuku ni veilaveti ni vakayacora tu vei keimami na tama, tu na neimami itavi. Ka keitou sa nuitaka ni keimami sa sasaga tiko ena vuku ni neimami itavi na tama, neimami matavuvale, ka vaka kina na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia na vakavinavinaka vakalevu vei kemudou na WM committee, vaka kina vei ira na youth, hallelujah. Ena vuku ni soqo vinaka sara ga ena macawa sa oti, e. Au nanuma tale tiko ni sa vakayacori na yabaki sa oti na ka qo. Baleta sa, hallelujah, sa vinaka tiko ga me sa caka tu mada ga e veimacawa, e. Hallelujah, na kakana vinaka, na urau, na cava, na cava, na cava, na cava, na cava, na cava. Vei kemuni na vakaitavi kina, neimami masu mo ni na vakalougatataki vakayadudua sara. Amen. Praise the Lord. Kena ikarua ni ka ni kacivaki, na noda soli ni building fund. Nikua sara ga qo. Amen. Na oti ga na ivunau qo. Praise the Lord. O ni sa na mai soli taucoko. Amen. Kemudou na tiko mai ra qori, keitou na tiko e cake qo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Keda na, o keda, okay. O ni na qai rogo ivunau, o ni na qai rogoca na ivunau. Amen, amen. O keda ni sa tukuni ga na soli. E sega tale ni da qai vakavakarau se cava, se cava, se cava. Ke tu na nomu checkbook, sign-taka mai na nomu checkbook. O tu donu, o soli donu. A? Praise the Lord. Ia, au na qai cavuta tale eso. Kua ni sa cavuta kece ga ni vunau, da lako au na qai. Amen, e? Amen. Ni oti sara ga qo na noda building fund, e? Sa da kumukumuni tiko ga. Dua na tiki ni Vola Tabu vakabauta tiko na Proverbs, e? 13. Dua na tiki ni Vola Tabu e vaka tiko qo. Me baleta na ilavo, e? The money talk, the Bible talks about money. Amen? Amen. He who gathers little by little. Is that? He who gathers little by little will watch his money grow. Amen. That's in the Bible. Amen. Au sega ni kila na gauna da veivolai kina, e se bera na ilavo, sa volai tu na ka me baleta na ilavo. Okay. Kevaka o kumukumuni tiko ga, kumukumuna tiko ga. Proverbs 13, maybe 11. Okay. Ni o kumukumuni tiko ga, kumukumuni tiko ga, o na raica na nomu ilavo sa tubu. That talks about saving. Amen? That talks about saving. Na nomu, na ilavo ga o tara tiko qori. Biuta ga na nomu saving. O save-taka tiko mada ga $5. E? Ena veimacawa, e oti e dua na vula, sa na tubu na $5. Amen. Sa na $20. Qai oti e dua na yabaki, sa levu sara. He who saves little. Eda ka, na, au cavuta mai, meu cakava, meu kaya me baleta na noda building fund. Na noda building fund, sa da na kumuni tiko ga vakalalai. Praise the Lord. Amen. Sa da na kumuni tiko ga vakalalai, sa na tubu tiko ga. Amen. Tubu tiko ga me vaka sa tu dua na ulunivanua. Se cava? Amen. Praise the Lord. Amen. A tu na iVola Tabu. Ia kevaka o se bera ni rogoca vakadua, e sa vinaka ga na lako mai na vale ni Kalou. Hallelujah. Amen. Raica, ni vulica na mamaroi. Hallelujah. E? So na idusidusi ni mamaroi. You pay God 10%, you pay yourself 10%. E? Kena ibalebale, solia mai na ikatini, one tenth tale ga mo biuta vua. Ke o biuta mada ga one tenth, ena tubu ga. Amen. E? Okay. Na leqa, au talanoataka tale vei kemuni e dua na italanoa. Au sa na talanoa tiko ga. Baleta qo sa na soli. Tukuna e dua na baia mai Viti. Tukuna kemudou na kai Viti. Sa biu tiko na ilavo na baqe. Sa biu tiko na ilavo na baqe. Sa lako tiko ga yani, sa withdraw tiko mai na ATM. Sa sega ni moce na ilavo. Keitou, sa biu, sa moce tiko na ilavo. Baleta ni oti ga sa biu mai, oti au lai curumaka tale na nomu card, o dreti koya tale mai. Sa bau tu rauti loma. E? Ka me baleta na nomu saving, kakua ni o tara. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Start small and allow it to grow. With God's help, it's gonna grow. Baleta ya na nona vosa, e? Amen. Ia, okay, sa tukuni rawa vei kemuni so na ka. Na masumasu ena Vakaraubuka, ni lako mai vakalevulevu. Mai masu, da mai kerea tiko na Kalou, da mai tukia tiko na katuba ki lomalagi. Glory, hallelujah. Na noda koniferedi na National Fijian Fellowship, au sa kacivaka tiko vei keda ena ika13, ika14, 15 ni vula mai qo, e? Kemudou qo, kemudou qo. Praise the Lord. Dou na lagasere tiko ena ika14. Amen. Amen. Dou masu vakalevu. Io. Amen. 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 Io. Amen. Ni sasaga vua na Kalou, ni vakayagataki kemuni na Kalou. Amen. Emeni? Hallelujah. Me lumuti na nomuni tagi. Me lumuti na nomuni sere. Me lumuti na nomuni bula. Me tara yani na bula ni tamata, e? Amen. Kaya vei keda na iVola Tabu, Isaiah, hallelujah, that the anointing will break the yoke. Hallelujah. The anointing will break the yoke. Au biuta tiko na Aisea na kena wase 12. Na ilumu ena vorata. Hallelujah. Na ka e veivakabobulataki tu. E? The yoke, the yoke of bondage, the yoke of sin, the yoke of poverty. Amen. Amen. The yoke of lack. Yes. Hallelujah. Vesuka tu na tamata. Na ilumu ni Yalo Tabu ena voroka ka vagalalataka na tamata. Jesus. Emeni? O cei na vakadewataka na ilumu? Kemudou sara ga qo. Amen. O na solia ga na ka e tu vei kemudou. Ke sa tu qori na ilumu, ena drodro na ilumu, ena vakayaco ka, e? Emeni? Dua mada na vakasausau vua na Turaga. Praise the Lord. Na lotu ena tekivu tiko ena 8 ena siga Vakarauwai, siga Vakaraubuka sa tekivu ena 8. Siga Vakarauwai sa tekivu ena 8. Ena lotu ena Siga Tabu tekivu ena 1. Ena vakayacori tiko mai Moore Park. Siga Vakarauwai na mission day, emphasis kina mission day. Na noda isulu na bula, casual, bula, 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 bula. Amen, e? Na bula, bula shirt, bula, bula what, e? Amen. Me bula ga. Emeni. E me baleta na noda conference, da masulaka tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Na noqu masu me na veivakalougatataki vakalevu sara vei keda na Turaga. Eda na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship. Amen. Dua mada na vakasausau vei iratou. Okay. Dua mada na vakasausau vei Joe. Dua na vakasausau vei Para. Hallelujah. Emeni, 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 emeni. Emeni. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara Joe, vinaka vakalevu Para na veitokoni. Amen. Na neimami masu i ke mo drau na vakalougatataki, drau na vakalougatataki vakalevu sara ki vua na Turaga. Ia lako cake mai. Hallelujah. Dua na vakasausau vei rau na lako mai qo. Emeni, emeni. Hallelujah. Ni oni sa lagasere, ni lagasere vua na Kalou. Laveti kina na Kalou mai lomalagi. Dua na mai qo, ni dua e vakayagataka qo. Praise the Lord. Hallelujah. Emeni. Emeni. Keda sega ni da qai tovolei lomalagi ni sa da lako i lomalagi, e? Sa da tovolei lomalagi rawa sara tiko ga ni sa da tiko i vuravura oqo. Hallelujah. Glory. Oh, oh, oh. Heaven, heaven on earth. Oh, oh, oh. Heaven. The Spirit of the Lord is upon me. His anointing is empowering. The kingdom of the Lord is within me, and He's calling me to the heavenly. Be seated in heavenly places, just like heaven, oh, just like heaven, oh, glory, to be walking in His favor and grace, just like heaven, just like heaven, to be seated in heavenly places, glory, just like heaven, just like heaven, oh, to be walking in His favor and grace, glory, just like heaven, just like heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, oh, heaven. Marching in the spirit of unity to our community, sow His ability. The will of the Lord for His children is to demonstrate, perpetuate, be seated in heavenly places, glory, just like heaven, just like heaven on earth, to be walking in His favor and grace. Oh, just like heaven, just like heaven, to be seated in heavenly place. Glory, just like heaven, just like heaven on earth, to be walking in His favor and grace. Oh, just like heaven, just like heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, oh, heaven. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Something's moving, oh, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven. Oh, something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Glory. Oh, oh, heaven. Oh, hallelujah. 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 Heaven is calling for you to come by, to see everything from a new point of view. Be seated with Jesus in heavenly places. From His perspective, everything is made new. There is lightning lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, glory, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Glory. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, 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 heaven. Oh, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, oh, sounds of many waters, heaven on earth. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, oh, glory, heaven, heaven on earth. Oh, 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 heaven. Something's moving, something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven on earth. Something's moving, something's changing. See His glory, feels like heaven. Oh, something's moving, something's changing. See His glory, feels like there is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on earth. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on. There is lightning and thunder, miracles and wonder, sounds of many waters, heaven on. Oh, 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 heaven, heaven on. Oh, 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 heaven, heaven on earth. Oh, oh, heaven, heaven on earth. Oh, heaven. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen, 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 amen. Ravata mada na Kalou, vosa vinakataki koya mada. O keda gona kai lomalagi. Yes, Lord. Amen. Sega ni noda koro e ke meda tiko vaya. Oh, hallelujah. Eda sa waraka tiko ga e dua sa mera mai. Eda sa seretaka. Eda sa tovolea. Hallelujah. Sa gasagasa ko lomalagi. Na draki vakalomalagi. Jesus, Lord. Na noda Kalou. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Dua tale vei keda na talisere, brother Semi. Da dolavi keda kei vua na Turaga. Da seretaka Jiova. Da laveti koya. Hallelujah. Da dolavi keda vua. Eda mai sokalou. Eda mai vakavinavinaka. Eda mai vakamolimoli. Eda mai tusanaki koya. Na yacana tabu, na yacana vinaka. Hallelujah. He alone is is worthy to worship and adore the Lamb of God, victorious, our risen Lord. He purchased our redemption. Glory, our righteousness is He. Exalt the name, Lord. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Exalt the name, exalt the name of Jesus. He is worthy. He alone is worthy. He alone is worth, hallelujah, to worship and adore. Exalt the name of victorious, hallelujah, our risen Lord. He purchased our redemption. Our righteousness is His. Righteousness is His. Exalt the name. Exalt the name of Jesus. He is worthy. Exalt His name. Exalt the name of Jesus. Glory, He is worthy. Exalt the name, yeah. Exalt the name. Hallelujah, Jesus. He is worthy. He's worthy, He's worthy, He is worthy. He's worthy, hallelujah. He is worthy. He's worthy. He is worthy. Ikarabasha. Vosa vinaka tale mada ga na Turaga. You are worthy, Lord. Vosa vinakataka na Kalou. You are worthy, Lord. Hallelujah. Le tolu vakalou na Kalou na Yalo Tabu. You alone are worthy, Lord. Amen. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Nomuni Jiova na lagilagi. Yes, Lord. Nomuni na rokovi, nomuni na dokai. Ni sa Kalou cecere dina ko i kemuni. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Sega ni yalani na nomuni kaukauwa. Yes, Lord. Sega ni yalani na nomuni loloma. Sega ni yalani na nomuni yalovinaka. Oh, hallelujah. Keimami yalataki keimami ki vei kemuni. Mami na qaravi kemuni, mami na vakabauti kemuni. Mami na vakabauta na luvemuni ko Jisu. Hallelujah, that He is the way, the truth, and the life. Glory. He is the resurrection and the life. Hallelujah. He is our Savior. Yes, Lord. He is our Lord. He is our Redeemer. Jesus. Our healer, our provider. We bless you today, oh God. We exalt your goodness. Yes. Hallelujah. Your love. Hallelujah. And your favor, Lord. Amen. We confess it right now. Jesus. As we are about to hear your word, oh God. Yes, Lord. I pray for your people that are here and those that are connected to this live stream ministry. Father, that you will speak to each and every one. Glory. Those that are struggling, hallelujah, with finance, oh God. Hallelujah, that you will minister to them individually with your word today, the revelation and the truth that are in your word, oh God. Hallelujah. I pray, Father, that your Holy Spirit will prepare our minds and our hearts, Jesus, to receive from you, oh God. Vinaka vakalevu na Kalou. Thank you. We thank you. Use me as I preach and share your word. I invite you, dear Holy Spirit, come and be with me. Hallelujah. We will minister the word of the Lord. Hallelujah. To the people of God, the children of God. Bless them with your word and with your anointing, oh God. Hallelujah. Nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Vinaka vakalevu praise and worship. Vinaka vakalevu sara. Ia, vakarautaka sara mai na nomu iVola Tabu. Oti qo eda na qai soli na nona building fund, e? Bera ga ni da wilika na noda lesoni. Ko na tikina kau wasea tiko vei keda na Proverbs 13:11, e? Kena cegu i ra, e? Baleta na wilika tiko na New Century Version. Money that comes easily disappears quickly. And Proverbs 13:11, e? But money that is gathered little by little will grow. Money that is gathered little by little will grow. Ya na ka eda sa cakava tiko na noda building fund. Noda building fund sa da vakasokumuni tiko ga, sa da kumukumuni tiko ga. Amen. Na noda building fund, sa tiko dua na kena account sa dola tu. Sa tawa tiko. Na ikatini taucoko ni noda tithe na veivula sa biu tiko i kea. Ia au sa raica tiko ni sa tubu tiko. Na ka eda na noda waqa ni vola e tiko tale ga kina me baleta na provision ni building fund. Taura e dua na gauna mo vakatawana mai. Baleta na lako sara kina na noda building fund. Ka vaka kina na soli nikua, ena vakatabakidua kina building fund, ena biu kea. Amen. Eda sa tu cake tiko ga ena vosa ni Kalou. But money that is gathered little by little will grow. Na raica mada na noda lesoni, na ikarua ni Korinica na kena wase e 9. Kevaka e dua na wase ni vola e vosataka me baleta na soli ka se na ilavo, qo e dua na wase ni vola, na imatai ni Korinica na kena wase e 9, e? Au nanuma meda na wilika mai na wase tikina e 1 me vakacegu, sa wili oti na tikina e 11, e? Tikina e 11, e? Karua ni Korinica, kena wase e 9, mai na tikina e 1 ki na tikina e 11. Volavola tiko ga o Paula na apositolo vei iratou mai Korinica me baleta na nodratou kumuni lavo me vukei kina na cakacaka mai Jerusalemi. Kevaka sa kune me vakarogotaki yani, au wilika tiko yani na kena vakadewa vakavalagi na NIV. There is no need for me to write to you about this service to the Lord's people, for I know your eagerness to help, and I have been boasting about it to the Macedonians, telling them that since last year you in Achaia were ready to give. And your enthusiasm has stirred most of them to action. But I'm sending them the brothers in order that our boasting about you in this matter should not prove hollow, but that you may be ready as I said you would be. For if any Macedonians come with me and find you unprepared, we, not to say anything about you, would be ashamed of having been so confident. Tikina 5, so I thought it necessary to urge the brothers to visit you in advance and finish the arrangements for the generous gift you had promised. Then it will be ready as a generous gift, not as one grudgingly given. Tikina 6, remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. Each of you should give what you have decided in your heart to give. Da raica keda, da wilika ke so na principle in giving, e? Some of the principles of giving, e? Dua kena nomu soli ka me ka ni lomamu, e? Each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. O iko mo lako tani mai. Okay. Tou qai wilika sobu, e? Okay. Okay. Rogoca qo. Mo kakua ni o soli ena building fund baleta ni lavaki yani. E dina e lavaki yani. E sega ni nomu inaki mo soli mai baleta ni ka lavaki yani. Tarawa? Praise the Lord. Compulsion. Mo soli mai baleta ni o marautaka na soli. Praise the Lord. Okay, ya na, okay. Each of you, tikina 7, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver, and God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good work. Raica ke o na raica ke, ko na tikina e 8 qo, na ka ena cakava vei iko na Kalou ni o sa soli mai ena yalo e marautaka. God is able to bless you, e rawa vua na Kalou, e tu vua na kaukauwa ka qima me sova yani vei iko. Sega ni Kalou lada, sega ni Kalou malumalumu, sega ni Kalou dravudravua, na Kalou eda qarava, hallelujah. And God is able to bless you abundantly, so that in all things, at all times, having all that you need, you will abound in every good works, as it is written, and as it is written, they have freely scattered their gifts to the poor, their righteousness endures forever. E dua na cakacaka ni tamata yalododonu na soli ka. Ko sa qai kauta tiko mai o koya na Veiyalayalati Makawa, o Paula. They have freely scattered their gifts to the poor. Era solia na ka vei ira na dravudravua. Cava qai yaco? Their righteousness endures forever. Na nodra cakacaka na tamata yalododonu e tudei ka tawamudu. Amen. Na soli vua na Kalou, na soli ka. E nodra cakacaka na tamata yalododonu, yalo savasava. Kevaka o sa tiko na category ya, ia kua ni dau manene. Why? Because your righteousness will endure forever. Now he who supplies seed. E qo na ka tale e cakava na Kalou vei iko. E qo na tamata yalododonu. Now he who supplies seed to the sower and bread for food. Ena solia o koya na nomu itei. Ena solia tale ga na kemu madrai kei na isau ni kemu madrai. Ko na bread for food qo. Amen. Wili tale ga tiko ga kina na nomu sau ni rede, na icurucuru, na ka giva. E nona itavi na Kalou me solia na kemu madrai. Qori. And bread for food will also supply and increase your store of seed. Sa raica? Praise the Lord. Hallelujah. Na store, okay. Na nomu itei. Sa vakalevutaki tu na nomu itei. Your store of seed. Na Kalou ena vakalevutaka na nomu itei ena veimacawa. I'm talking about every week, every day. O taki veiyaga tiko ga baleta ni dua na, beka sa dua na duka e tiko. Increase your store of seed and will enlarge the harvest of your righteousness. Sa raica na righteousness ko volai mai cake. Your righteousness will endure forever. Amen. Na cakacaka tale ga, na nomu cakacaka na tamata yalododonu. Hallelujah. Amen. Ena vakalevutaka na Kalou. You will be enriched in every way. Tikina 11. So that you can be generous on every occasion. And through us, your generosity will result in thanksgiving to God, e? Sa oti na masu. Ni vakarorogo vinaka sara, ni vakarorogo vinaka. Au na sega ni balavu na noqu ivunau. Amen. Na noqu iulutaga tiko ena ivunau oqo, na idusidusi ni soli ka. Na idusidusi ni soli ka. Au na sega ni cavuta taucoko, au na tomika tiko ga mai vica na idusidusi ni soli ka koya e volai tiko na noda lesoni. E a sara ga mo taura vinaka, e? Eda kila na ivola oqo e volavola tiko o Paula vei ira mai Korinica, ka vakayaloqaqataki ira tiko, vakadeitaki tiko ira, tukuna o koya, raica, kemudou dou sa yalataka oti tu vei au ni dou na solia e dua na nomudou soli me ra vukei kina o ira na tamata vakabauta mai Jerusalemi. Da kila ni a tekivu i kea na lotu. Ia tu tale ga i kea na lack. There was lack in Jerusalem. Emeni? Vei ira mai Korinica era sa vakabulai, sa qai ra yalataka me ra kumuna e dua na ilavo me qai vakau. Sa mai tukuni yalotaka tiko o Paula. Sa qai tukuna, raica, au sa na tala yani e rua me rau liu yani, me rau lai tukuna rawa vei kemudou, dou kumuna rawa. Dou kumuna rawa na nomudou soli. Amen. Me kakua ni ratou lako yani, o ratou qo e lai raica ni dou soli tiko mai na vuturi. Dou vakasaurarataki, au vakasaurarataki kemudou. Raica, e tiko na tamata e rawa ni soli ena vuturi. Au sa tukuna tiko vei iko, e rawa ni tiko tale ga na nomu soli ka baleta ni tuvatuva ni soli ka. O iko mo uabaleta ruarua ya. Mo lade sara o iko ni o soli ka ni o marautaka. Become a cheerful giver. Na veigauna taucoko ni nomu soli ka, become cheerful. Au na qai lai sereka vei kemuni na me baleta na cheerful, e? Au sa cavuta oti kina na noda ka na idusidusi ni soli ka. Na imatai ni dina. Qo na imatai ni vakasama. Kevaka o via volavola. Na Kalou e solia taumada mai vei keda. Vei kemuni taucoko qo na dabe tiko qo. Dabe tiko qo, vakarorogo tiko qo. E sega ni dua na iulubale vei iko mo sega ni soli ka kina vua na Kalou. You don't have any excuse. Baleta na Kalou e solia taumada mai vei keda na ka. E rua na ka e tukuni tiko ke ni solia mai vei keda na Kalou. Ena tikina e 10 ni noda lesoni, verse 10a. Qo na ka e kaya, ia na Kalou, o koya sa dau solia na sore ni kau vei ira na dau kabukaburaki, kei na madrai me laukana. Okay. Ni raica vinaka mai. I ke sa mai kaya tiko kina o Paula vei ira mai Korinica. See, this is the text, eh? O ira mai Korinica, ko na ilavo ko era kumuna ya, e solia vei ira na Kalou. Kei ira tale ga mai Korinica, e mai tukuna tiko ke o Paula, o ira na dau teitei, o ira na dau kabukaburaki. They are farmers, they are, na vakasama, eh? Sower. O ira kece na dau teitei mai Korinica ya, ra sa mai lotu saka, e solia vei ira na Kalou na nodra itei. Na nodra itei ya, sa qai kaya o Paula vei ira, dou kumuna mai, dou biuta, dou mai tea. Sa u tala tiko yani qo e rua. Ni sa lako yani sa lai tauri na offering, teivaka sara na nomudou itei. E tukuna tiko yani that God supplies seed to the sower. Kemuni na dau teitei taucoko, na Kalou e solia na nomuni itei. Okay? Ni sa taura, Kemuni sa, do you agree on that? Okay. E dua vei kemuni qo e sega tiko na nona itei? Ha? Sega. Okay, taura mada qo. Okay. Keda taucoko qo, da cakacaka taucoko tu. Na kemu isau na veimacawa, so vei kemuni isau veimacawa. Kemuni veisau tiko veimacawa? Okay. Na kemuni isau na veimacawa, e tiko kina na nomuni itei. Okay? Ni tara tiko? Okay. Kevaka taura mada ga o sega ni cakacaka tiko, na cava soti o rawa ni o cakava? Iko kevaka o dau matai, dau vasaqa. O iko dau kesakesa. E? Praise the Lord. Na sala ya me na lako mai solia kina vei iko na Kalou. Ni sa tiko vei iko na vakasama, hallelujah. Na Kalou ena vakarautaka na nomu itei. Okay. Na cava mo dau cakava na nomu itei? Ni tukuna mai vei, what should you do with your seed? You have to plant it. Na cava tale o rawa ni cakava na nomu seed? Okay, o iko rawa ni o maroroi tu ga, e? Ke o na maroroi tu ga, ena lako, ena raitaka mai na ka? Sega. Kevaka o na kania, kevaka drau kane. E? Taura mada ke o sa iko, keda qo dau tauvi taucoko. Oti ya, sa tu na nomu itei ni yabaki. Sa qai tukuna o koya, me caka e dua na kari. Sa tukuna ga, me kari uvi. Sa sega na uvi. E cava ga tukuna ga, o na itei, dou kauta mai. Cava sa yaco na itei? Sa mai laukana na itei. Sa gauna ni nomu itei kina, sa sega na nomu itei. Sa gauna ni tatamusuki, sa ra tamusuki uvi. O iko, o sa katikati liga toka. Na vuna e soli kina na nomu itei me cava? Mo tea. Nikua na 1:50 qo, e dua na opportunity mo mai tea na nomu itei. Sa solia oti vei kemuni na Kalou na 1:50 na nomuni itei. That's the word of God. I'm just highlighting it. O yau mai flag taka ga vaqo. Me kakua ni kina ni dua na tamata e tu na nona iulubale ena ruku ni matanisiga oqo. Na tamata vakabulai sa qai uasivi sara na Kalou me start-taki iko. Hallelujah. Mo rawa ni, so that you can get going, e? A balavu mai na lotu, e? Ia vica sa dau kania tu ga na nona itei. Ha? Oti ga sa lai saumi kina na gesi kea. Oti ga sa lai saumi sara kina dua na burger kea. Oti ga lai sauta sara tiko o koya na Hometown Mafia. Qai laurai vinaka. Na nona itei sara ga sa lako tiko ya. Ia waraka. Okay. E rua na ka e volai tiko i ke. Ni solia vei keda na Kalou. Se solia vei ira na tamata vakabauta. Au sa cavuta tiko vei keda me baleta na nona itei. Amen. Amen. Okay, mo wilika mada so na kena ivakadewa tu qo, e? New King James e vaka toka, now may he is God, who supplies seed to the sower and bread for food. Okay, meu kaya vei kemuni qo, na kemuni madrai tale ga. E solia tale ga na Kalou. Meu kaya vaqo, na isau ni kemu madrai. Na isau ni nomu rede. Na ka taucoko qo. Okay. Rawa ni o wasea tolu ga se wasea va na nomu package. I'm just trying to help people, eh? Amen. Na nomu katini, that's part of your seed tale ga. Kei na nomu offering, ya na nomu seed. Oti ya sa qai tiko na isau ni kemu madrai, sau ni rede, na ka taucoko. Ya. Oti ya, sa qai tiko na nomu savings. Kau tukuna tiko ya na Proverbs 13:11. Au sa semata vata kece ga mai. He who gathers money little by little, will watch his money grow. Tovolea mada mo sa maroroi dua na nona dola, dua na macawa. Oti e 10 na yabaki sa na vakacava na dua na nona dola ya? A vakatu dua na ulunivanua. Na dua na nona dola, dua na macawa. After 10 years. Amen? Ena tubu, grow. E vaka tiko na ka bula na ilavo. Amen? Ni da cakava donu, ni da tepetaka donu, ena tubu. Hallelujah. Me rawa ni vukei iko tale ga mai kina, e? Okay. E na iwasewase ni lavo iko taura na veimacawa, e? Ka tiko tale ga kina na isau ni kemu madrai. Kalou vinaka na noda Kalou. Okay, sega wale ga na madrai me da kania, na madrai tale ga vakayalo. Spiritual bread. Kaya vei keda ga, hallelujah, man shall not live by bread alone. E kauwaitaka na nomu bula vakayalo na Kalou. God cares about your heart. Your spiritual life. He will provide food for the nourishment of your soul and of your spirit. He is our provider. Okay. Okay, mo taura mada mai so na dina sa vola tu qo, e? Na Kalou, na Kalou e solia vei keda na tamata vakabauta na noda itei kei na keda madrai. Okay? Ia, e vakatokai tale ga i ke o keda na dauteitei. Ia meu tukuna vei kemuni qo, e tiko na dauteitei vinaka, e tiko na dauteitei ca. Sega ni vinaka, e? Na dauteitei vinaka, e kila o koya na lawa. He knows the law of seed time and harvest. Every good farmer knows the law of seed time and harvest. Kaya na Kalou vei Noa, Noa, as long as the earth remains, seed time and harvest will never cease. Kaya vei keda na Kalatia, na ka ga o iko kaburaka o na tamusuka. That works for both ways. Hallelujah. Kevaka o kaburaka na ka vakayago, o na tamusuka na rusa. Kevaka o kaburaka na ka ni Yalo Tabu, o na tamusuka na bula tawamudu. And a physical world and a spiritual world, e tiko kina na ka e vakatokai na lawa ni kabukaburaki vata kei na tatamusuki. Na dauteitei vinaka, o kemuni, o ni kila na lawa ya. Okay? Amen. Sa qai solia vei iko, qai tiko tale ga na dauteitei ca. Na dauteitei ca, au sa kaya tiko vei, o koya na maroroi tu ga na nona itei. Ena sega ni na tea kina qele. Because it takes effort to come and sow. Kena ikarua, ena dau kania tale ga na nona itei, ena dau tatamusuki. Na kena ibalebale, na gauna ni tatamusuki, o koya ena sega ni tamusuka e dua na ka. He will miss all those opportunity. E kila tale ga na dauteitei vinaka, ena nona itei, e tiko kina na potential to increase. E sega ni o tea ga e dua na tiki ni sela, ena dua tale ga na sore ni sela. Sega. E tiko kina na multiplication. E kila o koya na sore ni tei taucoko, e tiko kina na ka e vakatokai na Kalou ena multiply taka. Ni o sa kila na dina qo ni na multiply taka na nomu itei, na cava mo cakava na nomu itei? Tea vakatotolo. Today is an opportunity to come and plant $150. Na kena yalayala sara. So vei kemuni na nomuni itei sa levu tu qori, e 300, e 400, e 500. Hallelujah. Kakua ni o maroroi tiko na nomu magakani, kua ni maroroi tiko na ka. Na dauteitei vinaka, ena dau tea na nona itei. Qai kila tu o koya na lawa ni tatamusuki. Qai kila tu o koya na potential e tiko na seed. Amen. Praise the Lord. Qai kila tiko o koya, hallelujah, na Kalou ena dau vakalevutaka ga na noda itei. Amen. Ia, au sa vakarawarawataka sara tu ga vei kemuni. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, au sa vakamacalataka vei keda na noda payback. Na noda payback e sa tiko taucoko kina na noda seed, tiko kina your bread, tiko kina na nomu savings. Ka ni wase vata, that's good. That's fine with me. But don't miss those major categories. But sa vakarautaka vei keda na. Okay, karua ni vakasama. Na idusidusi ni soli ka, principles of giving. To sow, tukuna qo sow, e? To sow is to give. E? You can interchange those two. To sow is to give. Vua na dauteitei, o koya ena cocomaka, se na kaburaka o koya na nona sila. O iko na tamata vakabauta, o na mai soli. Amen? So today, it's an opportunity. Every week, there's an opportunity to sow. Amen? Mai kaburaka na nomu ikatini. Mai kaburaka na nomu offering. Mai kaburaka na nomu soli ka. Kaburaka. Okay. Matai ni principle. Mo soli ka mai na vu ni yalomu. Da raica na vakasama oqo ena verse 5B. Niu cavuta tiko na verse 5B, ena kena karua ni cegu i ra. Ni dau cavuta na 5A, ke male, kena cegu i cake. 5B, kena cegu i ra. Kevaka 5C, kena cegu sara i ra, e? Au sa tarogi tiko, o cava, sega ni volai tiko na 5A, 5B. Au vinakata meu wasea tiko baleta ya. E? Na 5B. Noda lesoni. Kaya o Paula, but I want you to be a willing, I want you to be a willing gift, not one given grudgingly. Na nomudou soli ka mai Korinica, mo dou soli ka mai na, it's a willing gift. Okay, meu cavuta tale mada vei keda. Hallelujah. E vica na kena ivakadewa. Na New American Standard, e tukuna qo, bountiful gift and not affected by covetousness. Dou soli ka mai ena yalo e kocokoco. Dou soli ka mai with the bountifulness. Na yalo e marautaka. New King James, tukuna qo, generosity, and not as a grudging obligation. New Revised Standard, a voluntary gift and not a extortion. Amen. Praise the Lord. Soli ka mai na vu ni yalomu, willing. Me lomamu. A? Okay. E rua na mataqali soli ka, iko rawa ni soli ka mai grudgingly. Sa o vosataka mai. O na valenilotu sa dau ka. Dau soli ka. Sa o vosataka mai. O qai mai soli. You know, you're giving grudgingly. E so sega ni cavuta e dua na ka. Sa soli ka ga. Baleta ni tuvatuva ni soli ka. Amen? E vaka na saumi tax. It's like paying tax. You're paying tax because it's the law of the land. And you can't evade paying tax. But giving is beyond that. Amen? Na ka sara ga au sa vinakata ga o iko. Na soli ka i valenilotu qo, hallelujah, dina ga ni sa lavaki tiko yani. Ia o iko, ua baleta ya, o sa soli ka sara ga mai, baleta sa vu ni yalomu. Okay. Okay, meu sa flick-taka vei kemuni so na vakasama qo. E? Kemuni via rogoca se sega? Okay. Tukuna tiko, tukuna o koya na nomudou soli ka me generous gift. Kila na cava na Kalou? He's a generous God. Kena ibalebale kevaka o soli ka mai na vu ni yalomu, o tautauvata sara ga kei na Kalou. God gives generously. Ni sa tukuna tiko o Paula vei ira mai Korinica, you give generously, it's a generous gift. Baleta mo ucia na Kalou, me tautauvata kei na Kalou. Ni sa taura rawa? Kena ibalebale, it's not an obligation. E sega ni o dau vakasaurarataki kina, sega ni twist-taka na, e sega ni, o sega ni vinakata mo twist-taka na ligamudou, o kemudou mai Korinica. Baleta ni o yau o Paula na iapositolo. Hallelujah. Amen. Mo dou sa soli ka tu ga mai kina na vuturi. Au twist-taka na, sega, me ratou kakua ni raica. Me ratou raica ni vu ni yalomudou, it becomes a generous gift given from a generous heart. Kena ibalebale na level sara ga ni nona soli ka na Kalou. Solia mai na luvena, solia mai na nona Yalo Tabu. Kaya vei keda na tukuna, kemudou na tamata ivalavala ca, dou sa kila mo dou solia na ka vinaka vei ira na, tukuna, sa qai uasivi sara na Tamamudou vakalomalagi me solia na Yalo Tabu vei ira vakayadua era sa kerea. The reason God gives us the Holy Spirit, because God is just so generous. Amen. Au sega ni vinakata mo vaqo, au sa vosa ga mai vaqo na soli ka, au sa mani solia. Sega, au sega ni vinakata ya. Because you will not get a reward on it. Okay, kena ikarua ni principle. Be a cheerful giver. Give cheerfully. Verse 7b. Soli ena yalo e marau, e? For God loves a person who gives cheerfully. Okay. Ena vosa ko e volai mai kina na New Testament, e volai mai na vosa vaKiriki. Okay? Ia. Ni sa mai volai tiko vavalagi, sa lai volai sara tiko e muri, for God loves a cheerful giver. Ena vosa vaKiriki, e volai mai liu na ka e vakabibitaki. Na emphasis i ke, it's not about God loving a cheerful giver. It's about the person giving that gives cheerfully. E vakabibitaki ke na soli ka ena yalo e marau. Okay, meu release-taka tale qo vei kemuni. Let me release this to you. Hallelujah. God is a cheerful giver. Amen. Kena ibalebale ni o soli kaya na yalo imarau, o sa vuce tiko ga na tamamu. Na DNA tiko vei iko qori e dodonu me soli kaya na marau. Amen. Raica mada, sarava mada na ka e cakava na Kalou. Amen. E se bulia tu o koya na cagi. A? Oti ya, o sega ni mai lotu. Sa ciqoma tiko ga na cagi mai kea. O lai tiko sara na park, o lai ciqoma tiko ga na cagi. E solia tu ga mai na Kalou. Amen. Solia mai na luvena. Dua bau ga me kakua ni rusa. God is a cheerful giver. E sega ni vakasaurarataki kina na Kalou. God is just willing. He is just cheerful. Amen. Solia mai na Yalo Tabu. Solia mai na bula tawamudu. Solia mai na vakacegu. Solia mai na vakabauta. Solia mai na loloma. E solia. A? Ni o vakayacora na veigauna taucoko. Hallelujah. This is a principle that is stated when you give generously. Amen. Mai na vu ni yalomu, you're just like God. When you give cheerfully, na Kalou tale ga is a cheerful giver. Okay? Veibasai ni cheerful is grudgingly. So not grudging or out of necessity, eh? God doesn't want our giving to be me levu na complain. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vinakata na Kalou mo uci koya ena nomu bula ni soli ka. Me yaco na gauna. Ni rogoci au vinaka sara qo. Me yaco na gauna sa trust-taki iko na Kalou ena ilavo, ena kakana, ena ka taucoko. Me yacova na gauna sa vakayagataki iko na Kalou ena kena vinakati me sotavi o ira era leqa tu. E sega ni levu tiko vei iko na ka, baleta iko sega ni o vuturia tiko ga, o complain tiko ga. E Kalou e sega ni lialia, e sega ni toka ga ni vakalialia na Kalou. Amen. Ni o sa kila iko na idusidusi, ni o sa kila iko na principle. Sa dua na ka na levu ni tamata leqa tu qo. Leqa mai Viti, na leqa, na leqa, na leqa. Hallelujah. Me yaco mo liga ni Turaga dodo yani, me trust-taki iko na Kalou. Hallelujah. Mo vulica tu mada. Hallelujah. To be a willing giver and to be a cheerful giver. So sa qai, ei, o ratou sa, ratou dau kerekere sara tu ga, ratou sa, na noa ga ratou sa qai baci kere masima. Qori sa baci mai kerei na suka. Na noa ga qo na mai kerei na sovu. Okay. Qai vakacava na Kalou? Ena vakayagataki iko na Kalou? No way. Praise the Lord. Vakasamataka mada na marama mai Sarefaci. Amen. Na iotioti ni luku falawa. Na iotioti ni waiwai. Praise the Lord. Sa qai, e levu na yada tu, e kaya vei keda na Turaga, e levu na yada tu qo, e tu qo e Jerusalemi, e tu qo, hallelujah, e Isireli. Qai digitaka o koya e dua na kai matanitu tani me vakayagataki koya me vaka ni Ilaija na parofita. Amen. Why? Why? You tell me. I believe this woman, hallelujah, amen, she's a generous woman. This woman is a cheerful giver. Hallelujah. Ni sa tukuna ga mai o Ilaija, cakeva mai vei au, cakeva mai vei au, oti ya qai lai cakava na kemudrau. Sa sega tale na qai vakatataro. Sa vakayagataki koya na Kalou. Hallelujah. Me sotavi kina na tamata ni Kalou. Hallelujah. Na gauna dredre, na gauna ni dravuisiga. Amen. Sa lai vakayagataka koya e dua na yada mai Sarefaca. Amen. Sa vinakata na Kalou me vakayagataki kemuni. Sa vinakata o koya me sova yani. O iko ga o vakalailaitaka tiko na paipo me tadola yani. Praise the Lord. Nikua me veisau na nomu vakasama me baleta na soli ka. Kevaka o na sega ni dolavi iko, mo tamata yalovinaka, mo tamata yalovinaka, mo solia na marau, hallelujah. Amen. Ena taki veiyaga tu ga na ka ena tu vei iko. A? Amen. Okay. Katolu ni vakasama vei keda. The benefits of giving generously and cheerfully. Na kena vinaka, there are benefits. I tell you, there are benefits. Verse 18 in another text. Verse 8 in another text. And God will generously provide all you need. Sa raica? Vosa tale kea, God will generously provide all you need. Okay. Dua na ka au via kaya vei kemuni. Na Kalou koya sega ni tamata vakataki iko vata kei au me dau lasutaki keda. Tukuna vaqo, when you give, God will provide generously. Ko na generous ga ko kaya vei iko ga na nona dau cakava na Kalou. Ena generous tale ga mai na, tukuna vaqo, all you need. Ena mai Filipai, ka tukuna qo na Filipai na kena wase 4 tikina e cava? 19. My God shall supply all of your need. Na need taucoko sa kaya na Kalou. Okay, let me different. Need is different from want. Eh? Okay, eh? Okay? You understand? But all you need, God is gonna give generously to you. Mo kaya vei au, na sega ni dua na gauna na sega kina ni sega, na nomu sega ni, o na sega ni, sega ni, sega ni, sega ni cakacaka. O na sega, sega, sega ni sega vei iko na ilavo. Ena dau tu ga vei iko na ilavo. Ena dau tu ga vei iko na cakacaka. O na sega ni tamata leqa baleta na cava? Na Kalou ena sotava na nomu leqa. Au sa dredre vei au meu vunautaka yani qo. But guess what? I have to stand on the word. I'm preaching about the Almighty God who owns the heaven, the silver and gold, e nona. Na bulumakau e dolo na veidrana, e nona. O vuravura kei na ka taucoko, e nona. Hallelujah. E sega ni dua na ka e dredre vua. God is able to generously supply all you need. Curu, curu me baleta na nomudou. Hallelujah. Baleta ratou na luvemu, ena sotava na Kalou. Na university, ena vakarautaka na dolava ka university. Amen. Au sa vakabauta ya na ka. Hallelujah. Ena cakava o Jiova. Amen, amen. Au sa laiva ga vua na Kalou me qai cakacakataka o koya na nona vosa. E sega ni noqu leqa o yau. Hallelujah. Cakava o koya se sega. All I know, it's in the word. Hallelujah. And I'm preaching the word. Okay. Amen. Okay. Kena ikarua, you will have abundance. To God will generously provide all you need, then you will always have everything you need and plenty left over. You tell me. You tell me. Amen. All you need and plenty left over. He's the God of overflow. He's the God of, yeah, running over. Abundance. Amen. E sega vua na lack. O iko tale ga sega ni dodonu me dua na nomu lack. Ni gauna drau sa partner kina kei na Kalou, me trust-taki iko ga na Kalou. Au sa baci kaya tiko na 150. Na cala e vica na solia na 150. So na solia ga 50. So na solia ga 0, $10. What's happening in the house of the Lord? Amen. We serve a willing God. We serve a generous God. We serve a cheerful God. We serve a God who's full of abundance, full of power and mighty, the God of His word. O koya na Kalou ni ulunivanua, o koya na Kalou ni buca, o koya na Kalou ni dravuisiga, o koya na Kalou ni tau ni uca. Amen. E sega ni affect-taka na nona economy. Hallelujah. Na draki e vuravura oqo. Amen. Oh. Praise the Lord. You will have abundance. Ka tiko, then you'll always have everything you need and plenty left over. Okay. Na vuna e tu kina na leftover. Rogoca mai na sere qo. Praise the Lord. Na gauna, kila na ka e vinakata tiko me tu kina vei iko na leftover. Na gauna ga e yavalati tiko kina na Kalou, sotavi o ka. A sega ni bera sara ga. Sa swipe sara ga na card. Na vanua ga me qai swipe kina na card. O ni swipe tiko na burger, na cava tiko, sega na betena. Sa via cakava na Kalou na veika lelevu. So na gauna da veiuci koya ga na Kalou na kaukauwa. Da uci koya ga ena nona, ena cakacaka mana. Vakacava mo uci koya ena soli ka? Be like God. Hallelujah. Our God is a giving God. Amen. Praise the Lord. Na mada ni sa na tu vei kemuni. Ia me rawa ga ni gauna ga via withdraw taka kina na Kalou, withdraw. Kua ni oti ya drau sa baci veimoqeti tale vata kei na Kalou. A kaya sara na Kalou vei Kepirieli, dou sogota na paipo. Sa qai mai vakacava tu? A? Se vakacava? Dua na tavalequ. Qo wale tu ga qo. Qiri yani vei au. Dua na mate, dua na tava, dua na me veiganeni mate vei. Master Suli, Suli, e? Suli, principal wa Vakitua. Sa mate i Malaysia. Sa mani leqa. Sa mani leqa. Me lai vinakata o koya e dua na tabua. Au vaqo na tabua na ka dredre. But, amen. Amen. Vakacava na generosity? Vakacava na cheerfulness? Ia, e sega ni affect-taki kina na yaloqu. Sa loga yani. Sa solia ga mai. Sa solia ga mai. Ia, e dua na ka au kila, niu sa solia na tabua, ena cicivi au ga mai na tabua. E kila tiko na Kalou. I trust him with the tabua, I trust him with money. Job sa qai solia vua e 100 na dola. Ha? Praise the Lord. Amen. Me yaco na gauna me trust-taki keda kina na Kalou ena ka. E nona tiko ga na Kalou na ka e tiko vei iko. Na gauna ga e via vinakata kina o koya, solia sara. Amen. Ni qai raica na liga ni Kalou, ni qai raica. Ni qai raica. Au vinakata ga mo ni raica ni sarava. Ni tukuni yalotaka. Hallelujah. Praise the Lord. Tukuna, ena tu vei iko na ka mo dau veisotavi kina vei ira na leqa tu. Tukuna tiko qo, you will have abundance to share with others. Others. O sa mai tu qo ena, i Amerika qo. Praise the Lord. Na ilavo sa drodro tu ga mai, e. O wasea vinaka ga. Praise the Lord. Me vakayagataki ena vuku ni cakacaka ni Turaga, e. Amen. Amen. Dua tale na dina qo. Dua tale na benefit qo. Whoever, ka tiko qo, whoever gives generously will reap what? Generously. Or will reap in abundance. Lai tu qo, kena veivaka, whoever sows sparingly. Ena sparing ga na nona. Sa gauna mo toki mo toso tani mai kina. Everything starts with giving. Let me tell you this. E kaya o Robert Morris, vaka ni sa dau wilika na nona ka, The Blessed Life. Qo na ka e tukuna o Robert Morris. Okay. E so era dau tukuna qo, I give to receive, e? Tukuna qo, you give to give. O soli, mo rawa ni o soli tiko ga. You give to give. But na gauna you give kina, sova mai na Kalou, you give. Era no, soli e cegu. O koya, ena nona taga i valenilotu, dau tu ga kina na $100 bill. Au wilika gona. Na ka sa qai yaco, o koya na vosa ga vua na Kalou. Me soli, sa na soli na 100 dola. Oti ya, vunautaka o koya, qai sega ni tukuna tiko, e dua na tamata tiko e valenilotu qo, dau tu ga ena nona taga na 100 dola. E tukuna o koya, dua na marama e veibataka tu na vu ni yalona me baleta na soli ka, soli katini. Qai dua na gauna, qai dua na veisaumi vinaka, over 1,000, sa qai tiko na kena ikatini, sa qai vosa tale vua na Kalou me solia tale $20 offering. Sa qai vakatataro tu o koya. Sa qai solia. Matai ni nona Siga Tabu. Na gauna ga e solia kina, sa vosa tale ga vei Robert Morris na Kalou. Tukuna o koya, lai solia 100 dola vei kaya. Sa lako yani, sa qai tukuna vua, tukuna tale vua, solia tale vua e 120. A qai tukuna o koya vua na Kalou, no, I don't give 120. I only give 100. I'm telling you, give 120. Solia sara 120. Ia na 120 qo, na nona soli sara ga kei na nona ikatini kei na ka, na marama. Sa qai vakadinadinataka kina ni ka dina na soli katini vata kei na soli offering. Sa lako mai vale o koya. Sa kacivi koya sara na nona gone yalewa. I wanna talk with you, Dad. O koya, who's that person you talk about in church? That must be you. Baleta e dau raici tamana ni dau suka na lotu, na tu dau wawa tiko. Lako tale vua e dua, lai solia. E dau tu ga vua na 100 dollar bill all the time. Na gauna ga e vosa kina vua na Kalou, ena solia. Kila na ka sa qai kaya na luvena gone yalewa. Oh, Dad, I wanna be like you. I wanna be like you. Amen. Praise the Lord. Vakacava na Kalou e trust-taki kemuni na ilavo? Amen. Amen. Me sotavi kina na tamata, me sotavi kina na vakatataro ni tamata, me basika kina na cakacaka mana. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na Kalou eda qarava is a generous God. He provides seed for the sower and bread. Amen. He will multiply things generously to the generous giver, because God loves a cheerful giver. Mo tara mada vei kemuni me baleta na vosa qo, loves a cheerful giver, e? Qo mo sa na mai tinia ga kina. I know it's a short sermon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God loves a cheerful giver, eh? E rua na veiwatini. E rau soli ka tale ga ena cakacaka, na ratou cakacaka na paretoto. Ananaiasa vata kei Safaira. Okay. Okay. The God loves mean, God loves a cheerful giver. It means God approves, God values. E approve-taka o koya na soli ka. God loves, mean God loves a cheerful giver, mean God approves and God values. E value-taka na Kalou. Sega ni kena ibalebale kevaka o sega ni soli ka, e sega yani na loloma ni Kalou. Hallelujah. Ia, e value-taka na Kalou, e approve-taka o koya na tamata e soli ka ena yalo e marau baleta na Kalou tale ga e va tale ga na nona soli ka. Rua na veiwatini, Ananaiasa vata kei Safaira. Kila na ka e yaco vei rau, e yavutaki cala na nodrau soli ka vua na Kalou. Kila na ka e yaco, e kauti rau tani na Kalou. God just removed them. E sega ni vinakata o koya na mate ya me taka na isoqosoqo lewe ni lotu taumada. E vakaraitaki koya matanavutu sara. E so na ivalavala ca e tu ena veiyalayalati makawa, e vinakati sara ga kina me vakamatei. Dua oqo na veibutakoci. E tukuna na Kalou me mate. Baleta e sega ni vinakata me mate dewa. Kau vakabauta na bibi ni soli ka e rau mate kina o rau na veiwatini oqo, e sega ni vinakata me vakadewataki na soli ka e yavutaki cala. Hallelujah, vakaivolatabu, baleta ena tete me vaka na cancer. Amen. Praise the Lord. Na isoqosoqo lewe. Vulica mo dau soli ka. Amen. Just learn and live by the principle. Amen. Of soli ka mai na vu ni yalomu. Be a cheerful giver. Hallelujah. And give generously. Tou vakasauma na masu ena yakavi ni siga nidai. Father, we want to thank you for today. We want to thank you for your word. We want to thank you for the listeners that are in the church today, Father. Your word has been preached to them, oh God. And I pray by the anointing of the Holy Spirit that your word will take root in their life. Your word will grow. Your word will bear forth fruit of righteousness, oh God. Mo ni na cecere kina ko i kemuni. Mo ni yalataka ni na sotavi na ka me baleti keimami. You'll meet our needs. You'll provide for our needs. You also, hallelujah, state in your word that there will be an overflow and abundance in our very lives, Lord. Au sa masulaka vei kemuni na soli ka ena yakavi ni siga nikua, na nomuni vosa me vakararamataki kina na mata ni yalodra edaidai. Me ra uci kemuni, me keimami uci kemuni. Hallelujah. Na soli ka ena loma ni soqosoqo lewe ni lotu oqo. Me tiki tu na neimami bula ni veiqaravi. Ko ni na marautaka mai lomalagi. You will approve of us, oh God. Because God loves a cheerful giver. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa kei na kena veivakararamataki, kena ciqomi ena yakavi ni siga nidai. Me na nomuni kina Jiova na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ena yacamuni ga Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Okay. Kemuni sa rogoca na vosa ni Kalou? Okay. Sa vakarau oqo na action. A? Praise the Lord. Au sega soti niu kauwaitaka vakalevu na lewe vica tu qo. Amen. It doesn't bother me. Hallelujah. Au kila ga na vosa ni Kalou. Amen. Ni gauna ga iko tucake kina na vosa ni Kalou, ena sova yani vua. Hallelujah. O na sega ni na leqa. Ruku ni mata ni siga oqo na vosa ni Kalou, hallelujah. Ena tu, kila na nomu yalododonu. Tukuna Jiova, hallelujah. Because you give to the poor, your righteousness will be forever. Na cakacaka ni tamata yalododonu oqo. O, ko sa vosa tiko oqo. Ke lako tale mai cake qo, Sister Lucy. O vinakata mo kauta mai na nomu giving, na nomu. Kauta mai, kauta mai. Au sa bolei kemuni. E, au vunau tiko qo, tiko na nomu. Amen. E? Sega ni au vunau wale tu ga qai, au qai sega ni cakava. Na vakataki tiko na hypocrite, e? Noqu masu mo kakua ni dua vei keda, e? Ia. Ia, tu mai ke Lucy, mai tu ke Lucy. Au kerea mo ni kauta cake mai na nomuni soli. Io, kevaka sa vinakata mo soli tale vei ke sa na gauna. Vola, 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 vola mai na cheque. Vola mai, kevaka vinakata mo vakalevutaka, vola mai. Praise the Lord. We receive check. Amen. Hallelujah. Na cheque vinaka ga me kua ni. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sega ni dua e tiko vakacalaka. Amen. Au vinakata mo sa lako mai na tikotiko na altar qo. Na nomu masu, Turaga, au mo vakataki kemuni. I wanna be like you. Be a generous giver, be a generous person, and be a cheerful person. Amen. So mo noda vinakata na gift qo, it's good, it's fine. Amen. But vaka mo qoli koya na Kalou ena vosa vei kemuni na Kalou. God will talk to you. Kakua vakadua ni o vosataka e dua na soli ka. Galu na gusumu. Amen. Praise the Lord. Soli na yalo e marau. Soli na yalo e vakavinavinaka. Soli na yalo e vakabauta. Au vinakati kemuni mo ni vakayacana na nomuni seed. Nomuni teitei. Amen. I want you to name your seed now. E rawa ni levu na yaca mo na buli kina. Kaya? Amen. Kevaka o vinakata na ka me baleta na nomu matavuvale, nodratou vuli ka na gone. Praise the Lord. Vakayacana ena vakabauta. Veitalanoataka tiko qo na Kalou. Hallelujah, na Kalou ni nona vosa. Oti ga qo, au sa na masulaka na itei. Qo sa vakarau biu ena qele na nomuni itei. You about. Ni gauna sa biu kina na taga ni soli qo. Ni raici au mai. Raica na taga ni soli qo. Ni raici au mai. Okay. Au sa na biuta kina qo na noqu itei. A sa lako i qele na itei. The seed has gone to ground. Qo sa tiko ga ena ligamuni. Sa opportunity qo mo ni biuta kina ki na qele. Na oti ga na masu qo, mai biuta sara ena qele. Sa na qai bulu, sa na qai masulaki. Okay. Na nomuni seed taucoko qo e tiko kina na potential for multiplication. Ena qai multiply taka na Kalou. E so na kena multiplication, o na kurabui. O na kureitaki liga. O na luvaisala. Praise the Lord. Amen. Vakavinavinakataka mada ga na vosa ni Kalou. I want you to thank the Lord for his word. Thank the Lord for his word. Thank the Lord for his word. Keimami vakavinavinakataki kemuni Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni lomalagi, na Kalou ni vuravura. Kalou ko ni bula ga vakataki kemuni. Kalou tale ga ni nomuni vosa. Kalou nei Eparama, na Kalou nei Aisake, na Kalou nei Jekope, na Kalou ko ni dau veivakalougatataki. Haleluya. Keimami vakaliuci kemuni edaidai. Era vakaliuci kemuni na luvemuni. Era vakarorogo taumada ki na nomuni vosa. Au sa bolei ira na nomuni vosa. Au sa veivakatavulici na nomuni vosa. Au sa veivunauci na nomuni vosa. Sa veivakararamataki na nomuni vosa. Me ra nanuma na nomuni vosa. Me ra tugana na nomuni vosa. Me ra taqomaka na nomuni vosa. Me ra bula na nomuni vosa. Tekivu nikua lako yani. E vuqa vei ira sa nodra kerekere vei kemuni edaidai. To be like you, Father, in generosity. You are indeed a generous God. To be like you, Father, in cheerfulness when you give. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou na itei ko ni sa vakarautaka. Au sa cabora tale ki vei kemuni na Kalou. Na nodra bula, era sa vakayacora na nodra itei ena yakavi ni siga nidai. E tu na nodra gagadre, e tu na nodra leqa, e tu na nodra vakanuinui ena yakavi ni siga nidai. Ko ni sa rogoca na Kalou na nodra vosa. Hallelujah. Minimini ki vei kemuni. Au masu na Kalou mo ni taura. Hallelujah. Mo ni maroroya, mo ni vakayaco ka kina edaidai. Au sa sereka kina na cakacaka mana. Au sa sereka kina na multiplication. Au sa sereka kina na supernatural. Au sa sereka kina na favor. Au sa sereka kina na miracle. Au sa sereka kina na signs. Au sa sereka kina na wonders. Au sa sereka kina na abundance. Au sa sereka kina na overflow. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Hallelujah, hallelujah. Au tucake na nomuni vosa. Au sa vosa vakalougatataka. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Au sa ubia na nomuni dra Turaga Jisu. Na nodra itei taucoko ena yakavi ni siga edaidai. Emeni, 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 emeni. Na gauna o ni rai mai kina na nomuni mai lomalagi, sega wale ga ni ko ni raica na itei, ko ni raica tale ga na dra ni Turaga o Jisu. O, na kaukauwa ni yacamuni. Ena vakayaco ka na itei oqo, na itei oqo na Kalou me baleta na building fund. Kemuni ko ni na vakarautaka na valenilotu, ni soqosoqo lewe ni lotu oqo, ena kaukauwa ni yacamuni. Oh, bless. Turaga, au sa vosataka na bula vinaka vei ira. Au sa vosataka vei ira na rawa ka. Au sa vosataka vei ira na talairawarawa. Au sa vosataka vei ira na Kalou, hallelujah, na rawa ka na dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu na isolisoli ni generosity. Vinaka vakalevu na isolisoli ni cheerfulness. Vinaka vakalevu na isolisoli ni soli ka. Hallelujah. Keimami na uci kemuni ena veika taucoko. Ni vosa vei ira na Kalou. Hallelujah. Because of the abundance that is upon their life right now. Hallelujah. Tarova na dauvakacaca ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vunauci Setani. Vunauca na daubutako. Vunauca na leqa. Vunauca na tauvimate. Vunauca na Kalou na dravudravua. Vagalala ena yakavi ni siga nikua, dua na itekitekivu vou. Hallelujah, vei ira na luvemuni. Au sa masulaki ira ka vakalougatataki ira edaidai. Hallelujah, me ra vakadinadinataka. Hallelujah, tekivu nikua lako yani na veisiga. O ira era vaqara cakacaka, ni na vakarautaka, kaciva na cakacaka sau vinaka, kaciva na cakacaka sau levu. Hallelujah, ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. So era gagadre me baleta na nodra pepa, au sa declare-taka ni na rawa na nodra pepa i ke. Hallelujah, era na vakavale, era na vakamotoka, era na vuli vinaka na luvei keimami. Hallelujah, hallelujah. Me nomuni kina na lagilagi kei na vakarokoroko. Masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni ga Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Okay, vuki sobu yani Lucy. Ni mai biuta sara. Na gauna ni sa biuta kina, sa biu i qele na nomuni itei. It's going to ground. It's going to ground. It's going to ground. It's going to ground. Hallelujah. It's going to the ground. It's going to the ground. Waraka na abundance. Vakavinavinakataka na abundance. Vakavinavinakataka na overflow. Amen. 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 Hallelujah. Gole sara i kala, i wili sara mai. Tucake vata kei au ena yakavi ni siga nidai, vakarau tini na noda lotu. Amen. Jesus. Hallelujah. Au na vinakata ga meu apologize vei kemuni, baleta dodonu meda vakavulagi. Sa mani vakadarodaro mai na noda vulagi. Ia sa, au qai kila tiko na vakadarodaro qo ena Vakarauwai, na gauna au sa lesu mai kina ena vakamau mai cake. Au sa relax sara toka. Amen. Au sa qai buli vunau ga mai na yakavi ga nanoa me yacova mai na mataka edai. Hallelujah. But anyway, God is good. Hallelujah. I know I'm preaching this text. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Yes. Oh, hallelujah. Lift your praises to the Lord. Hallelujah. Lift your praises to the the Lord. Hallelujah. Lift him high. Oh, in one accord. Hallelujah. Lift your praises to the Lord. Me laveti, me laveti, oh, me laveti na Kalou. Sega tale ni dua na Kalou. Me laveti na Kalou. Ena yalo ni da duavata. Oh, me laveti na Kalou. Ni sa nona, ni sa nona. Hallelujah. Na lagilagi, na kaukauwa. Oh, kei na loko. Ena yalo, ena yalo ni da duavata. Mo ni laveti na Kalou, me laveti na. Ni sa nona, ni sa nona. Oh, na lagilagi. Hallelujah. Na kaukauwa, io, kei na loko, ena yalo, ena yalo ni da duavata. Oh, me For he alone is worthy. For he alone is worthy. Hallelujah. To receive all praise and glory. Lift him higher. Lift him higher. Yes, Lord, in one accord. Yes, Lord, lift your praises to the Lord. Jesus. Lift your praises, Lord. Lift your praises to the Lord. Father, I pray that you will be in your church. Jesus, you're the builder of the church. You said that on this rock you will build your church, and the gates of hell shall not prevail. Today, through your word, through our worship, in one accord. Build your church. Yes, Lord. Strengthen your church. Edify your church. Praises to the Lord. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada ga na Turaga. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Ni sa dodonu me soli ga vei kemuni. Vakavinavinakataka mada ga na Turaga. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, na nomuni veisau. Keimami vakavinavinakataka na nomuni veivakalougatataki. Vinaka vakalevu na nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vakamatata vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni na veisautaki. Vinaka vakalevu na breakthrough na Kalou. Ni kiri yala rabo shindari yala rabo shindari yala rabo shindari. Oh, rendere bo shindari yala rabo shindari yala rabo shindari yala. Ikiri yala rabo shindari yala rabo shindari yala rabo shindari. Multiplication. Hallelujah. Thank you, Lord. Goodness and mercy will follow them all the days of their life. They will dwell in the house. They will dwell in the presence. We live in the presence. Hallelujah. God Almighty. Hallelujah. Amen, amen. Turaga, vinaka vakalevu sara. Vakarau me vakasuka na nomuni vale. Masulaki ira na luvemuni. Macawa oqo na macawa vinaka vei keimami. Jesus. Nomuni vosa na Kalou me na voqa tiko ga ki vei ira. Hallelujah. Me na curumi ira vakaukauwa na nomuni vosa. Amen. Me ra bulataka na bula ni soli ka. Hallelujah. Let that be part of their, hallelujah, DNA and part of their life. Hallelujah. We give, we give, we give. Hallelujah. Because we are like you, Father God. You are a giver. Hallelujah. And we have your DNA in us, oh God. Ingrained in our lives, oh God. Hallelujah. Have a little breakthrough. Hallelujah. Yes, Lord. Keimami sa receive taka. Hallelujah. Okay, na vakarau tale dua tale na soli. Ia, raica. Io, io, io. Na soli qo. Mo ni soli mai. Vei na taga ni soli. Na soli qo. Na vagolei vei rau na band boys. Hallelujah. Thank you, Jesus. Rau lako mai vakayawa. Dua e vuka mai macawa. E tu na nona matavuvale mai Seattle. O Jojo tale ga, o koya e lako tale ga mai vakayawa. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kemuni mo ni na solia na isau ni kedra. Koya dau kana hamburger beka. Vata kei na fries. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ya na ka mo ni na solia vei kemuni. E rawa se sega ni rawa? E rawa. Amen. Hallelujah. Saini mai na cheque na cava. Thank you, Jesus. Sa dua na noda ATM card, sa dua na noda machine, sa swipe mai ke. E na gauna kemuni ni na swipe. Sa vakabauta tiko ga se sega? Yes, Jesus. Amen. Oh, na soli ka, na soli ka. Keda dau cei ga na noda Kalou. E? Yes, Lord. Na soli ka, na soli ka. Yes, Lord. Sa cava sara mada yani, e? Sa cava? Waraka ga na cakacaka mana, waraka ga na cakacaka mana. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be the name. Soli ka nikua. Sa kila soli ka vakatolu, sa soli tauri mada. Ka tini vata kei na offering, sa tauri gona ni mani soli bili, sa tauri gona love offering. Au kerea na Kalou na favor, au kerea na veivakauqeti. Yes, Lord. Jesus. I'm just believing you, Father God. Sega ni dua na ka kemuni cakava vei kemuni, kemuni cakava. Vakaweleweletaka. Sa vale na bula. Vale parama, vale vei Joe. Jesus, hallelujah. Favor, e sega ni caka rawa. Hallelujah. Mai vei kemuni na Kalou. Amen. Na vakadinadinataka na cakacaka, na tubu cake na kedra isau na Kalou. Hallelujah, hallelujah. Nomuni kina lagilagi kei na roro. Masu ena yaca i Jisu. Amen. Amen. Okay. Sa suka vei keda na lotu.